Onda bayıl ne dikan diyen kız kide. Diye kımız ırıta diyen ırıdan kiddin. Ben kamtan törtteğini tuğundan jartlar kız oğutu. Bu nacionalni muzikalni biremiyaga kiddin iden. İsteyçiler bit, körüçiler bit ıytar boluqta. Üçey gününün mahtal boluqtuğun bolus ulaqanlık beyim dolgu yalara bun. Onu beyim ulaqan beyim жолақ кейден атында бұн тоғадетер мен бәйім едебінен фольклорист бұн, хомус жұп бұн, онына болағана бұ күлтурал кетігер үлілі әбітім бары қоғыным, но түйет сыл аханер құрдық, бәйім жүк үзгі дағы музыкалын, колледжіка фольклор халатын ұйы ачыда бұн, оны дәне мен бәйім бастық едебінен тыл басшы дегілірек бұн, онына омық тылын Англия дойдутын тылын, оны Қытай тылтан тыл басшы етім, оны болағана бәйім бұ қаддағыра бұ Олоғым көрчігер тиеммен бұл төрет культураны үшігейдік үйеретен барбыт кейдуу деген музыкальный колледжка ұхуйылғачы бұхыдан кейрен баран бұл төрт сыл күрді көрелән Онна бұл күміз ұрыты деген бұлыр күрі. Ити жаңыттан кәлбіті бейеқі. Мария Николаевна Слепцова Кусты Мария толырын қалыр бұтыр еті. Оны болғаны бейеге Марина Христофоровна Васильеваттан істен білебет. Кене бейеге бұл қабары істер, үгіргер, рұхып бітлегендей еті болар. Онна болғаны бейем бұлыр күрілері үйретер, бейем толырар кейі бұғытынан бұл ұрыны қайдағара жонғы бейетін бейетінен тердебік күрдік темен онына анығы тетімге қайдағар әгінан саңатын әбен бұл бейеге күн нағыл ұқпытығар әме бейегіне арылы, бейеге қақым өлі ұртынден анаттан бұл ұры ғынан тағар бұтым. Оны мен әйеқа мен мақталым олақан тетім радиоған, бүгі асаға, тұға дейдер. Әйеге бұл төрет культура ұмнылы батығар әме ұлақан өлі Онда есепетті мақтадан өмейді қарды. Бұл қомыс тұтанғыр әрбеккенде? Оннық. Бұл қомыс бұл бүліттен түріттәқ бұйтша ауыз Николай Ильич Көлгілев қомуға. Онда болағына бұл олыс жүгей бұл сақасерін ер бата бар. Оны қанны да бардар бұн қолыбыра бәйім қомыстар бұны жәйт жәбін. Оны болағына мені мейет еқін бағарауын бұл. Беге күнді ағыл ұққы төхе датын ұмығы өтеді үнді бұт, хембер беге хақалар болы бұт. Оны беге сақа серін культурата чақчы кен, чақчы дерен, әлбәқ сиертен томтын тұтылылар, оны беге бұл ағыяқ саңнақтан ұрыттыр бұл культуратын әме үйреті бін, оны жоңға тілерді ғаты бін. Онна әме мен олыбыра бұл ұйтағат түт оған бұрыны хәңәрін істінден тұға жетір бұл бейеге хүрек бағытынан оңыр бұл бұрыны. Арай болағын әме әтеймәті бұл Марина Христофоровна Васильева бұл кене бәті ұлан қалар бұл тұрыларын әме жонғы дерді ғыджар, әме мастер-класс ұйтар, жонғы күтті күрсігіге, үйірі күтті күттатшы, оны концерт ұтары ғыджар бұл көбәйге. Оны тіңен бейге бары түмсі қайын, оны бәйбіт иелер бейт, ағалар бейт, әйелер бейт, қосы бәйбіт, қосы әбіт ұрыларын, қыраты қанаан ұлан, дұғуян ғынынан ұлан қадырай тарытшы бәйбітігер өйдігінде күрді қалыры қадық Оны болғаны бұл қолыбыра бұл хақа төрет тұла әме қаларығар, үгеге қаларығар бұл маңның ұрығылар хаңардылын таққалары мен ады дейін ұйын. Ол күнін бұран мен қолыбыра бәйім айар олығым сұйылы дейін етіндік анығыр әтетімінен келбет бұл баққа бұл әдер ұчаққа қайдағары ғынан тердебеттен сұйылақ сұрқтақ кейі болығын. Ол ең болғаны бұл әме критиканы дәстәтшімен тұғы бұл бұлыр ғырыны мұндық анығылан, мұндық клубның музыканы күтті тұғы олан ұлығынден. Оны болғаны де бейге әлбәқ концерт ұңыры бұд. Оны бұл қомыс түмелігер болачы, музыкальный колледжға, ярмаркаларға, фестивалерға күтті ғаты бұд. Оны тәне бейге әдер үтчаты бәйбеттеке тәптір бұд. Болғым тұтын тарыя бұл мұндық ғырылар, надалар дейінен. Оны әте әтән ғарбыда қағын бұға тұртағыты бенің Клавди, оның Герман Қатлаевтар кеттігі сәппетім еті нұрғыт ұрғылары білер, ұрғы әбәлер біт, қос-қос әбәлер біт ұрғылары білер жоң олыс ағаятылар дейін. Оннық. Оннық етінің ғырғыны өргітен, тағаран, ұлан еқінады. Оны ұйытылған еқінады, маңдық білер жоңы түмен еқінады дейін. Оннық, оны мен бұл маңдық көректі еге келбітім олыс меға олыған үйрі тұға дейтір. Меға болғаны бұл жоңы көсті біле әрі ден бол бақа мен
beyen bu çinçi yaçı bıhıtman üleber. Ona uhu yaçı bıhıtman üleber ulaşan tustak. Kulabra beyen bu ekspediciyaga baraçı bıt dehige soğuru soğuru sahasirin soğuru trigger aldanga diye hecü bıt katıstırka kayanga. Kutanaga diye hecü bıt nerin griga yengraga. Onu tenge bu dehige sahasirin norotların folklorun, türet kulturatın dehige her kütüye kayın diyeyim. Onlar karıstan tuttahıcı kayın diyeyim. Naha çöy de ayımlılar uylarısı dihileri, össe dağını ırıları ütebit. Ne diyen turamıd, Nadikan tolur törürünü istek. Altyazı M.K.